Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Neli channel subscribe kelang mo sarong media lo subscribe ik lak tha don atum. Pini video lake akhai Samson Teron alam le chethan pon ik nang, athema alangli non lom viral det Facebook, YouTube, WhatsApp pen chenglok viral det alam abang ke viral det alam the abang ke lahenlo jo. Thanrong Kera karkli along alangli comments kipidun rest in peace pu aputhak, laso aputhak apot alangliphan viral detlo. Alangli typing mistake pusi social media along chethan pon ik, lasi alangli typing mistake detlo bon. Madu sitame lason ke dodo. Neli nangli, nanglitum along sitame lason abang ke typing mistake dokok kati. Athema ilitum ning arlo abang ke lason tokdunji pu mathapo. Anke haladak pu senpo, senpo anke hadak chelangpo. Ari, ne kaningje ke lasonsi ketok-i pu mati jo pupo hedi chemang vak ti lason do. Lasonsi dokok kati lason mistake det lason do. Nanglitum sitame phophopo lason typing mistake ke. Lason dokok titi. Lasi alangli sitame social media along abang ke alangli diya chohang pon-etlo, lapen alangliphan Karbi arat do-an diya pu pusi ningthelo, lapen kurusar atum pen chenglok lapen kethe keding atum sitame diya ikpo pusi ningthedunlo neli ahin pen sitame. Athema lason a-problem e dopik, madu along sitame do laso a-problem abang ke, lasi alangliphan ta diya pu pusi ningthelo neli ahin pen sitame diya-etlo, lasi nanglitum sitame diya iknon. Alam abang ke Karbi hijan, Karbi akhai kejum pen, lasi kachinghon kajinso, itum khai angbong le kanghon chijinso eklo pulote ili an puselo chingthur thupo. Lasi bang akhai ke nangdiya dundelo po, lasi ili ta diya diya nang lalo don atum. Lapen Arnam ta diya pu pusi neli ahin pen hirjume hangpilo. Kardom.